Tini 16 December, Khumulwng headquarter o je onabhiprayat ghotona kaisa wngmani, obo belai kheno khadumani kok hinwi sai mano. Tamo hwnmale kaisa samajik ba rajniti dol, borok o jaga International Human Rights Day salno rwgwi kaisa o jaga panda khainani bagwi borok o jaga kuthum laikha. Kintu tabukni ADC jara tongnairok, prosasono tongnairok, borokni modote je khnamani joratwi, borokni modote o jagao jara ei dhoroner program khainai bongni upore o jaga akromon khaikha, mana khaikha, bada bipotti khaikha, gari rok swbaikha, koyekjona bujagwi hospital o kwlaikha hinwi khobor manjakha. Ang kha khaio obo wngnani thik ya. Are ADC headquarter to obo ADC jara prosasono tongnai borokni simini ya. Borok ADC headquarter naikolnani dayitto borokni tongwi mano, kintu ADC to Tripura rajyoni 35-36 lokho borokni jemon ADC headquarter, temni bishesh khe ADC elakani borokni Tiprasa dophani headquarter, ADC headquarter. Kaje o jaga jekunu rajniti dol, jekunu motha, jekunu samajik songothon, borok meeting khainai, misil khainai, kok sanai, bibhinno program borok khainai, ain niyom maniwi police ni permission nawi. Kaje se jaga obo hai khe bada bipotti rina to kono karon wngwi manya. Asole to chwngbo to ADC o prai onek bisi romwi chwng o jaga tongkha. Koi aphuru tomting mani kunu ghotona kebo khe mari phunugwi manglak. Oro to twma Tipra Motha, twma IPFT, twma tamnai NGO theke arombo khaiwi twma TPF, twma bibhinno rajniti bodol rokno bibhinno program khaio. Police theke permission nawi, ADC prosason permission nawi khaino mano. Kunu din tomti ghotona wngya. Kintu tini belai kheno kha kamani kok wngkha. Chwng Ganamukti Porishod to party office no khulugwi mangraya. Party office prothom dike IPFT bondo khaikha. Tarpore Tipra Motha phaimani yagulo Tipra Motha bondo khaikha. O jaga kok sanani odhikar se kwrwi. Hwnkhe tini chwng chini pura akromon somotolo bo tongo, tini ADC elaka bo tongo. Kintu chwng bai simi no ya bole, borokni to bebak nini odhikar tongo, meeting khainani, misil khainani, kok sanani. Kintu obo hai kheye ei je akromon, obo kunu mote wngnani thik ya. Obo wngkha hwnkhe to belai kheno chaya. Borongso ADC tabuk headquarter bebaknino bahai khe ADC elakano chwng kaham khaiman. Ar bishesh khe tabuk to Tipra Mothano je rokom babe thanai ADC election o borok jebabe vote rwkha, sei je mane ekbar kha khulugwi borok vote rwi borokno joyjukto khaikha. Tabuk samung tangna se kok. Keno mana khainani walai bulai khainani to kok ya. Wngwi se manya bo. Ar bishesh khai tabuk o jaga to tamnai koyekdin age kendroni orthomontri phaiwi bobo 1300 koti taka rang rwnani saka. Aboni age chini rajyoni sondok hamkrai montri soho kendroni neta rok phaiwi, tamo hin ADC elakani bagwi 18,500 koti taka rang boksinani bagwi budget khaikha, humuk khaikha hinwi saka. Kaje ei somosto rang tang thumwi bahai khaiwi ADC elakani unnoti khaiman, borokni unnoti khaiman, chakri bakrini bebosta bahai khe khaiman, o jagano se kharwi nainani dorkar. Kintu aboni bisingo tini walai bulai khaiwi abo to gonotontroni pokhe khubui khotikarok. Are vote to nwng tini jitiwanai, pore harinai, nwngbo sara bosor tonglak, kebo sara bosor tonglak. Vote har jit tongnai, abo gonotontro. Kajei rajtontro hwnkhe se thwiyasak raja, rajak to chai thangnai, amtwi twi ya. Kajei gonotontro jese har jit tongnai, o jaga abo hai khaiwi walai bulai khainani kunu mote thik ya. Kajei ang kha khaio, ei dhoroner mane tamnai gondogol tondogol abo bondo wngnai uchit. Emni se tabuk khudra ekta ongso phano chini siklarok bibhinno babe bipothe porichalito wng tongkha. Bibhinno babe drug, tablet, injection nawi, chawi, yakwi, Haino se bipothe porichalito wng tongkha ekta khudro ongso. O jaga rajniti modote jodi ahai khe somajo ekta jodi bisringkhola twi phaiwi oroi poroi wnglai lai khe obo belai kheno chaya wngnai. Ar obo thik tongma twimani se sal baro tabuk, tabuk social media khulok kheno saradin no tamnai biyang romphre lai pho, biyang dorson wng pho, biyang bwtha lai pho, biyang bwtharjak pho, biyang lama kasu lai pho, biyang o office tala rw lai pho, biyang bulai lai pho, biyang walai lai pho, ei dhoroner protidinkaar je ghotona asole khubui uanamasingcha. Obo chini rajyo, bishesh khe BJP IPFT hapang phaimani yagulo chini rajyo tabuk asole okra chakrano mani laimani, sinai nuknaino mani lainani, obo chini culture tongmani ya, kintu tini tamo wngwi thangkha uansuk se malai lailiya, ei rokom ekta obosta obo kahoknani dorkar, kajei ei dhoroner walai bulai bondo wngnani dorkar. Hwnkhe tini je ghotona wngkha, abo belai kheno chaya, abo ottonto dukhojonok, ei ghotonani ninda janoknani kunu basa kwrwi, abo ochire bondo wngnani dorkar, tong kwchang twiwi samung humung kaham khe tanglainani dorkar, o jaga kharwnani dorkar. Aswkno ani kok, bebakno hambai.